Centroprawica wygrywa przedterminowe wybory parlamentarne w Hiszpanii. Porażkę poniosła skrajna lewica. Podczas przedterminowych wyborów parlamentarnych w Hiszpanii żadna partia nie zdobyła zdecydowanej większości, czyli 176 mandatów potrzebnych do samodzielnego sprawowania władzy. Partia Ludowa zdobyła największą liczbę 136 mandatów. Wygraliśmy wybory i zasługujemy na próbę utworzenia rządu, tak jak to zawsze miało miejsce w hiszpańskiej demokracji. Do sprawowania władzy potrzebna będzie koalicja. To nie jest oczekiwany rezultat, ponieważ nie możemy stworzyć większości, która pozwoli nam wygodnie rządzić, ale to świetny wynik, bo wygraliśmy wybory i byliśmy partią, która uzyskała więcej głosów. Drugie miejsce zdobyła Partia Robotnicza, która zdobyła 122 mandaty, o 2 więcej niż w poprzednich wyborach. Trzecie miejsce z liczbą 33 mandatów przypadło prawicowej partii Vox. Myślałem, że będzie wyraźny zwycięzca, ale tak nie jest, więc będziemy musieli poczekać. W hiszpańskim parlamencie zasiada 350 osób, co oznacza, że do uzyskania większości potrzebnych jest 176 mandatów. Najprawdopodobniej oznacza to koalicję trzech partii. Kluczowe będą partie z kraju Basków i Katalonii. Reszta Hiszpanii głosowała na prawicę, ale te dwa regiony decydują o koalicji. Równocześnie odbyły się wybory do Senatu, w których ponad połowę głosów zdobyła centroprawicowa Partia Ludowa.